Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na kāhasi, sabbadeva sukhāpekkhā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāraṃ kataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Punappunaṃ bhavasaṃsāraṃ ဖန်ခါကလည်း ခန္ဓာကိုယ်စာ အမြစ်မပြတ်နိုင်ဘဲ ဇာတိယောနိလေးတွေ လှည့်ပတ်မှုလျက် သံတိစွဲမိတည်နေ ဖြစ်ပေါ်ရခြင်းသည် dukkhā santi jāti ခန္ဓာရှိလျက် ဇာတိဇရာမရဏတို့ မကွာ နောက်ဆက်ဝင်နှိပ်စက်သဖြင့် သက်သက်ချမ်းသာမဟုတ်ပါဘဲ လွန်စွာညှိုးနွမ်းပင်ပန်းဆင်းရဲလှပေ၏။ Tasmā ထို့ကြောင့် ahaṃ ဘုရား အလျာ သူမြတ်ငါသည် gahakāraṃ ဒုက္ခရှစ်လင် ခန္ဓာအိမ်ကို ကြိမ်ကြိမ်ကြိုးကုပ်တည်ဆောက်လိုသည့် အယုဒ္ဓမာ အကြောင်းရင်း သမုဒယသစ္စာဖြစ်သော တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို gavesanto လက်သက်စင်စစ် အဘယ်သူဖြစ်ဟု စိစစ်ထောက်လှမ်း စူးစမ်းရှာဖွေလျက် ဝါစူးစမ်းရှာဖွေသော ဘုရား အလျာ သူမြတ်ငါသည် anibbisaṃ anibbisanto တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို ပိုင်းခြားထင်ထင်လင်းလင်းမြင်သည့် သဗ္ဗညုတဉာဏ်မဟာကို abhaṇukway ငါမရသေးသည်ဖြစ်၍ဝါ ငါမရသေးသောကြောင့် anekajātisaṃsāraṃ ဘဝများစွာ သံသရာကာလပတ်လုံး sandhāvissaṃ ခန္ဓာငါးချက် ဒုက္ခစက်ကို ကြောက်လျက်ပင်လျက် ငါမခင်ဘဲ သံသရာဝဋ်ခြား ရဟတ်၌ မရပ်မနား တပါးပါးလျှင် ပြေးသွားခြင်းလိခဲ့ရလေပြီ။ Gahakāraka ဒုက္ခရှစ်လင် ခန္ဓာအိမ်ကို ကြိမ်ကြိမ်ကြိုးကုပ်တည်ဆောက်လုပ်သည့် အယုဒ္ဓမာ အကြောင်းရင်း သမုဒယသစ္စာဖြစ်သော တဏှာယောက်ျားဟဲလက်သမား idāni ဘုရားဖြစ်လံ ယခုအခါ၌ တွင်သင်တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို ဒိဋ္ဌော သဗ္ဗညုတဉာဏ်ကိုရသဖြင့် ဒိဋ္ဌထင်ထင် ငါမြင်အပ်သည် အသိဖြစ်ပေ၏။ တွင်သင်တဏှာယောက်ျားလက်သမားသည် gehaṃ ဒုက္ခရှစ်လင် ခန္ဓာကိုယ်အတ္တဝတ္ထုဟူသော အိမ်ကြီးကို puna na kāhasi နင်းခြေနင်းလဲ နင်းအသက်ကို လေးမဲ့လျှံရှိန် ဉာဏ်ပစိမ်းဖြင့် လေးကြိမ်ဖြတ်ခုတ် အမြစ်ပြုတ်သည့် သစ်ငုတ်တိုဟန် နင်ဖြစ်ပြီး မှန်သောကြောင့် တဖန်ထပ်လောက် နင်တည်ဆောက်နိုင်တော့မည် မဟုတ်တော့ချေ။ တေသင်တဏှာယောက်ျားလက်သမား၏ သဗ္ဗ တစ်ခုမကြွင်း ခပ်သိမ်းဥစ္စာအလုံးစုံကုန်သော hāsukā အခိုင်အမာတည်ဆောက် ခန္ဓာအိမ်တည်းဟူသော ဘုံကွမ်းပျောက်၏ ထုပ်လျောက်တိုင်းမျှ ကိလေသာတရားတို့ကို bhagavā သဏ္ဍာန် အငွေ့အသက်နှင့်တကွ အနုဿယသတ္တိ ကျန်မရှိအောင် စိစိကြည်ညက် ငါချိုဖျက်အပ်ကုန်ပြီ။ Gahakūṭaṃ သစ္စာလေးအင်း နိဗ္ဗာန်လင်ကို မြင်ခွင့်မပေး ဝေးထက်ဝေးအောင် အရေးကန့်လန့်တတ်ဟန် ပိက္ခ အဝိဇ္ဇာတည်းဟူသော အိမ်၏အထွတ်ကို visaṅkhataṃ မုန်းမုန်းကြည်မွ ငါဖျက်ချအပ်လေပြီ။ Cittaṃ ကိလေသာဟု မြူအညစ်အကြေး ကင်းဝေးဖြူလွင့် ငါဘုရား၏စိတ်အစဉ်သည် visaṅkhāraṃ သင်္ခါရစက်ကွင်း ဒုက္ခခပ်သိမ်းမှ လွတ်ကင်းရာ အမှန်နိဗ္ဗာန်သို့ kataṃ အာရုံမျက်မှောက် santiṭṭha သိဒ္ဓိပေါက်သဖြင့် ဆိုက်ရောက်သက်ဝင်မိလေပြီ။ Ahaṃ သုံးလောကထွတ်တာ ငါဘုရားသည် taṇhānaṃ khayaṃ တဏှာတရား ယရှစ်ပါး၏ ပျက်ပြားကုန်ခန်းရာ āsavakkhayā စတုတ္ထမဂ်ဖိုသို့ kato စက္ကဝါ ရိုက်ချောင်း တိုက်တစ်သောင်းမှ နာပေါင်းဗြဟ္မာ ကောင်းတင်ညာလျက် ကြည်သာဝမ်းမြောက် ငါဆိုက်ရောက်တော်မူခဲ့လေပြီတကား။ Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nissagganirajjhāya ṭhitā bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Tena kho pana samayena bhagavā saddāhaṃ ekapālaṅkena nisinno hoti vimuttisukhappaṭisaṃvedi. Atha kho bhagavā tassa saddāhassa issayena dhammasamādhimāuddahitvā rattiyā paṭhamaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ anulomaṃ sādhukaṃ manasā akāsi. Iti imasmiṃ sati idaṃ hoti, imassa uppādā idaṃ uppajjati. Yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hotīti. Atha kho bhagavā idamatthaṃ viditvā khayyaṃ velayaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yadā have paṭuppanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa athassa kaṅkhā vāpayanti sabbā yato pajānāti sahetudhammanti. အာတာပိနော 1500 ကိလေသာတို့ကို လွန်စွာ နှိပ်ကွပ်ပူပန်စေ တတ်သည့် သမ္မာပါဒ လုံ့လ ဝီရိယ လေးရှိ ပေထသော jhāyato အာနာပါနစသည် ဘုံဘုံ သမထအာရုံနှင့် အလုံးစုံသော ရုပ်နာမ်ဓမ္မတို့၏ အနိစ္စ ဒုက္ခ အနတ္တ ခြင်းရာလက္ခဏာကို āpannā ခိုက်ဆံမဲ့ ဆိုက်အောင် စိုင်းစိုင်းစူးစူး အထူး မြန်မြန် ရှုအပ်သန် ပေထသော ဝါရှုအပ်သန်သောကြောင့် brāhmaṇassa မကောင်းမှု ဟူသမျှကို အပပြုပြီးသော ရဟန္တာ သခင် ရှင်သူမြတ်၏ သန္တာ၌ yadā အကျင့်အခါ၌ dhammā ဗောဓိပက္ခိယ တရား 37ပါးတို့သည် have စင်စစ် pātubhavanti ဥပ္ပတ် ထင်ရှား ဖြစ်ပွားကြလေကုန်၏။ Yato ယင်းသို့ ဗောဓိပက္ခိယ တရား 37ပါးတို့ ထင်ရှား ဖြစ်ပေါ်ခြင်းကြောင့် sahetudhammā အဝိဇ္ဇာ အစရှိသော အကြောင်းတရားနှင့်တကွ saṅkhārā အစရှိသော အကျိုးတရား ထု ဒုက္ခ အစုကို pajānāti ပိုင်းခြား ထင်ထင် သိမြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Atha ထိုသို့ paṭiccasamuppādaကို အတတ် ထင်ထင် လင်းလင်း မြင်သောအခါ၌ assato ရဟန္တာ သခင် ရှင်သူမြတ်၏ သန္တာနှင့် sabbā တစ်ခုမကြွင်း ခပ်သိမ်း အုပ်စုံ အလုံးစုံကုန်သော kaṅkhā ပဋိစ္စသမုပ္ပါဒ်တရား၌ ယုံမှားခြင်း ထို ပဋိစ္စသမုပ္ပါဒ်တရားတို့ကို မသိမြင်ခြင်းကြောင့် ကာလသုံးပါးဝဲ ဖြစ်ပွားသည့် ရုပ်နာမ်တရားတို့၌ ယုံမှားခြင်း တရား 16ပါးတို့သည် vāpayanti vīvapayanti နေလျံရှိန် ကျောက်စီးနင်းပေါက်သို့ ကင်းပျောက် ချုပ်ငြိမ်း ရုပ်သိမ်းကြလေကုန်သတည်း။ Evaṃhetutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nissaggiyañjarāyatire bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Tena kho pana samayena bhagavā saddāhaṃ ekapallaṅke nisinno hoti vimuttisukhappaṭisaṃvedi. Atha kho bhagavā tassa saddāhassa issayena sammāsamādhimāuddahitvā rattiyā majjhimaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ paṭilomaṃ sādhukaṃ manasākāsi: Iti imasmiṃ assati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjānirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. Atha kho bhagavā idamatthaṃ viditvā tayaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yadā have paṭuppanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa athassa kaṅkhā vāpayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ aveti. အာတာပိနော 1500 ကိလေသာတို့ကို လွန်စွာ နှိပ်ကွပ်ပူပန်စေတတ်သည့် သမ္မာပါဒ လုံ့လ ဝီရိယ လေး ရှိ ပေထသော jhāyato အာနာပါနစသည် ဘုံဘုံ သမထအာရုံနှင့် အလုံးစုံသော ရုပ်နာမ်ဓမ္မတို့၏ Aniccā dukkhā anattā ခြင်းရာ လက္ခဏာကို appaṇā ခိုက်ဆံ မိုက် စိုက်အောင် စိုက်စိုက် စူးစူး အထူး မျှမျှ ရှုအပ်သန်ပေထသော ဝါ ရှုအပ်သန်သောကြောင့် ဗျံဘန္ဒ မကောင်းမှုဟူသမျှကို အပပြုပြီးသော ရဟန္တာသခင်ရှင်သူများ၏ သန္တာန်၌ yadā အကြင်အခါ၌ dhammā bodhipakkhiya တရား 37 ပါးတို့သည် bhave စင်စစ် pātubhavanti ဥပါ ထင်ရှားဖြစ်ပွားကြလေကုန်၏။ Yato ယင်းသို့ bodhipakkhiya တရား 37 ပါးတို့ ထင်ရှားဖြစ်ပေါ်ခြင်းကြောင့် paccayānaṃ အဝိဇ္ဇာစရှိသော အကြောင်းတရားတို့၏ khayaṃ ကုန်ခန်းရာမှ asaṅkhata နိဗ္ဗာန်ကို avedi ထိုထွင်းထင်းထင်း သိမြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Atha ထိုသို့ paccayakkhayaṃ အမည်ရာသည် asaṅkhatattā နိဗ္ဗာန်ပရမတ်ကို atha ထင်းထင်းလင်းလင်း မြင်သောအခါ၌ atha ထိုရဟန္တာသခင်ရှင်သူများ၏ သန္တာန်၌ abhā တစ်ခုမကြွင်း ခပ်သိမ်း ဥဿုံ အလုံးစုံကုန်သော kiṃ နိဗ္ဗာန်ကို ထိုထွင်းမသိခြင်းကြောင့် ကိုယ်တွင်း၌မှ ဖြစ်ပေါ်လာမည့် kiṅkā ယုံမှားတရားစုတို့သည် vappayanti ဝိ appayanti နင်းလျှင် ရှိန်ကျောက်စီးနင်းပေါက်သို့ ကင်းပျောက်ချုပ်ငြိမ်း ရုပ်သိမ်းကြရလေကုန်သတည်း။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nissaraṇerisārāyatīre bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Tena kho pana samayena bhagavā sattahaṃ ekapallaṅke nisinno hoti. Vimuttisukhappaṭisaṃvedī. Atha kho bhagavā tassa sattahassa issayena dhammasamādhimāuddehitvā ratiyā paṭhamaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ anulomapatilomaṃ sādhukaṃ manasākāsi: Idamasmiṃ sati idaṃ hoti, imāsupādā idaṃ uppajjati, imasmiṃ asati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatanirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. Atha kho bhagavā etamatthaṃ viditvā tayaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vītubhayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ suriyo va obhāsayamantalikkhanti. Ātāpino 1500 ကိလေသာတို့ကို လွန်စွာ နှိပ်ကွပ်ပူပန်စေတတ်သည့် သမ္မာပဒံ လုံ့လဝီရိယလေး ရှိပေထသော jhāyato အာနာပါနစသည့် ဘုံဘုံ သမထအာရုံနှင့် အလုံးစုံသော ရုပ်နာမ်ဓမ္မတို့၏ အနိစ္စ ဒုက္ခ အနတ္တ ခြင်းရာ လက္ခဏာကို အပ္ပနာ ခိုက်ဆံမဲ့ စိုက်အောင် စိုက်စိုက် စူးစွာ ထူးမြတ်မြတ် ရှုအပ်သန်ပေထသော ဝါ ရှုအပ်သန်သောကြောင့် ဗျံဘန္ဒ မကောင်းမှုဟူသမျှကို အပပြုပြီးသော ရဟန္တာသခင်ရှင်သူများ၏ သန္တာန်၌ yadā အချိန်အခါ၌ dhammā bodhipakkhiya တရား 37 ပါးတို့သည် have စင်စစ် pātubhavanti ဥပါ ထင်ရှားဖြစ်ပွားကုန်၏။ Tadā ထိုအခါ၌ suriyo ယုကန်းတို့ တောင်စွန်းမှ ပေါ်ထွန်းထွက်ပြု ဥဒိမူသော နေမင်းသည် antalikkhaṃ အဆဓာပြင် မိုးကောင်းကင်ကို obhāsayaṃ obhāsayantō မိမိအရောင် ချည်တန်း တောင်ပြင် မိုက်မှောင် ပယ်ရှင် ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် tiṭṭhati iva တည်သကဲ့သို့ သော brāhmaṇo ထိုရဟန္တာသခင် ရှင်သူမြတ်သည် tehi dhammehi ထို ဗောဓိပက္ခိယ တရား 37 ပါးတို့ဖြင့် mārasenaṃ ကာမရာဂစသည် 10 တပ် မဏ် 10 တပ်ကို vidhū bhayaṃ vidhū bhayantō မုံမုံညက်ညက် တိုက်ဖျက်ပယ်ဖျောက်လျက် tiṭṭhati ပညာတစောင်း ဉာဏ်တော်ရောင်ဖြင့် ထွန်းပြောင်ထိန်လက် ပြုံးမြူးပျက်လျှင် နေစက်နှုန်းတူ တည်တော်မူခဲ့ပါပေသတည်း။ Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi.